tu camioneta hace un ruido brusco al meter cambio, pues este puede ser tu problema. Y es que al meter cambio y soltar el clutch, hace un ruido muy molesto que parece que se va a desbaratar, y revisando nos damos cuenta que una de las crucetas tiene muchísimo juego. Y obviamente la transmisión, al mandar el torque hacia las ruedas, pues es bastante brusco y hace que se produzca este ruido tan fuerte. Y bastará solo con moverla con la mano para darte cuenta dónde está el juego. Vean, así debe de ser, no debe tener nada de juego ya que es nueva. Y como tip adicional, siempre que pongas una cruceta, engrásala, si no, no va a durar nada.